Na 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 Doe sportivi, due ragazzi Per il calcio sono fatti Sono portiere, è attaccante Olie e bene Dio maestato! Scusi! Signore! Ve lo puoi rendere il pallone? Con quella di sta palla! Accidenta tu ma cane! Ora piglio una tutella se la puro! Ma l'ho mai fatta apposta io! Non l'ho fatta apposta! Ora quando ti avrete mangiare dico tu vuoi di stasera quando diventi un po' che cignale ti tira! Ma io volevo il pallone! Mamma! Mamma! E non ti risponde! Non ti risponde no! Sarà a bocca piena! Ma io n'ho fatto nulla! Se te eri il mio figlio come ti avevo messo in mondo ti ci rilevavo! Te non tu sei volo neanche a fare il sottoposto! Te stappi no! Ma io volevo solo uscire il pallone! Mamma! Uffa! Questo? Un tu d'olieti! An te sei! Ma io n'ho fatto nulla! Ti ho perstemmiato! Speriamo il signore ti punisca! Dai! Con questo pallone! Ora te ne buco! Tu lo vedi! No! Che fai? Vada la testa di azzolo! Questo me lo vado a regalare un bacio in persona! Vada! Così tu non fai! Un pallone! E te l'ho detto cento volte! Lui duro! Non ci veni a giocare qui! C'hai il susino! Ma io non si può fare nulla! Allora! Allora comincia a trucarmi eh! La prossima volta la cortellata te la do a te! Anteso! Ti ho detto che non ci si deve venire qui a giocare! C'hai il susino! Tu me lo sciupi! Accidenta qui il cane! Accidenta! Bello malevolta! Speriamo che ti venga un malaccio guaribile! Speriamo! Anteso! Te l'ho detto cento... Oioi! Hai visto? Bene! E ci ho piacere! Ho buco melore il pallone eh! Berva!